Dwi byw yn Hwlffordd gyda fy ngŵr Gethin a tair merch Emily, Aneira Haf a Lleuwen Mai. Yy dwi'n dysgu Cymraeg yym yn Cymraeg i Blant gyda Rhian Green. Yym fi'n mewn tair blwyddyn. Yym ie 'dyn ni'n mwynhau canu lot. Yn y grŵp yym ma' lot o caneuau yym stori yy peintio, crafft a mae plant yn chware. Ma' o ma' lot o joio. Dwi'n siarad Cymra'g gyda plant yn y cartref. Dwi'n darllen stori, canu, yym gwylio teledu, yy Cyw. Mae plant yn hoffi Cyw. Yym mae Noor Gethin siarad Cymra'g a mae Noor teulu. Yym ie mae mae plant yn hoffi go to visit mam-gu a tad-cu a siarad gyda nhw. A diolch yn fawr i Rhian a grŵp Cymraeg, Cymraeg i Blant. Um, dwi'n dysgu o, ymlaen yn cwrs um, Cymraeg i Teulu a mae yn eira mynd i Cylch Meithrin a nawr Ysgol Caer Elen.